Hay que poner billete. ¿Amarrando qué, mire? Amarrando. Amarrando. ¿Está amarrado qué? No abre mucho, no abre. ¿Está amarrado? ¡Corre! ¿De qué lado? Trabajando caballos en las puertas. ¡Se abrieron! Como cuando alguien lo acarició. Maldita la suerte, perra, que un de repente se lo llevó. Ay, pobre mi caballo bayo, cuánto he llorado cuando él murió. Ya van 3 años que ayer cumplió, cuando una terrible peste en el potrero se lo llevó. Parece que me llamaba su pataleo. Lo sentí ahí que me quiso caer arriba, güey.
¿Qué susto nos trae, chupa? Oye, ¿qué? ¿Qué hizo? Llamaba, su pataleo me lo anunció. Ay, pobre mi caballo mayo, cuánto he llorado cuando él partió. Murió mi caballo mayo que por las tardes pasé.